Kua whakamānawatia a Pouroto Ngaropo ki te tohu tākuta whakahōnore e Te Wānanga Aronui o Tāmaki Makaurau i te rā nei mō ana mahi nui ki roto i te hapori, ki waenganui i te iwi Māori anō hoki. Nā, kia whakawhiti mataora atu tātou ki a ia. E Pouroto, tēnā koe. Kia ora, tēnā koutou e tū mamao. Kei te whakarongo mai rā koe, kei te kite mai koutou, te mātakitaki mai, te koa o ngā tauira katoa, te 600 o ngā tauira, kua whakapōtaetia ki konei, ki roto o Tāmaki nei, i raro i te Wānanga Aronui o Tāmaki Makaurau. Nō reira, kei konei tēnei o koutou, Kai te mihi ake ki te poari whakahaere me ngā rangatira, ngā kaihautū hoki, nā rātou nei te whakaaro e tū mamao kua hōmaitia tēnei honore nui ki a au, ki a tātou, te iwi, ngā hapū, ngā marae. I tēnei rā ko tākutahia ahau i raro i te mana o tēnei whare wānanga, mō te aha, mō tātou te iwi, ngā tikanga, te reo, ngā kawa o tātou mātua tūpuna, ngā kōrero tuku iho, ngā whakapapa o ngā mātua tūpuna, ngā pūrākau, ngā tikanga tā i te kawa o ngā whare tūpuna huri noa i te motu, otirā ngā āhuatanga katoa o te ao hauora, ngā āhuatanga katoa o te ao mātauranga. Nō reira, he tū whakaiti tēnei tū mamao i tēnei rā, ā, otirā ki a koutou te iwi e whakarongo mai ana ki wēnei tū kōrero i tēnei wā. E mara, ko tēnei mea, ko te, ko tā te ao Pākehā huri mai ki ngā tūāhuatanga kai tō tāua ao Māori. Nō nanahi noa iho nei tērā tūāhuatanga, engari e kore kāhore e whakarikarika ana te ngākau, I tērā huringa a te ao Pākehā, te ao mātauranga Pākehā, ki ngā mātauranga o te ao Māori. Ā, kei te moho tātou ngā whare wānanga, ngā whare kōrero, ngā whare whakairo, ngā whare pūkenga. Ko ērā atu whare, koirā kē te whakapōtaetanga i tauiratia mai ai ō tātou mātua tūpuna, He tohunga, he tohunga mō te iwi, he tohunga mō te hapū, he tohunga mō te marae. Hoi anō, kei roto tatau i ngā āhuatanga o te ao hurihuri e noho nei tatau, arā, nā Tā Apirana Ngata tērā kōrero e tipu e rea i ngā rā o tō ao. Kei konei tēnei o koutou e tipu ana i roto i tēnei tūmomo māra o te mātauranga, Otirā, e whakanuitia ana tō tātou mana Māori motuhake, tō tātou mātauranga Māori i roto i te āhuatanga o te mātauranga Pākehā. He mana tō te ao Māori, ehara. He mana anō tō te ao Pākehā. I tēnei rā, kua kitea mai e ngā tākuta o tēnei whare wānanga, ngā Ahorangi, ki te whakanui i tāku whakapōtaetanga nei, e whakanui ana rātou te āhuatanga o te ao Māori ki roto i ngā āhuatanga o te mātauranga Pākehā ki roto i tēnei whare wānanga, ā, te, te wānanga aronui o Tamaki Makaurau. Nō reira, haere tahi ai, e, haere tahi ai, ehara ko te mana Māori, wānanga, tātou, tērā ko te iwi, Ā, hoi anō, he mana anō kei roto i tēnei whakapōtaetanga i tēnei rā, ka kite mai ai te ao Pākehā te mana o tāua te Māori ki roto i te ao Māori. Kia ora, tēnā koe, tēnā koe. Engari, kei te hīkoi tātou i roto i ngā ao e rua. Āe. Kua pau katoa te wā ki a tāua e mara, tēnei te mihi nui rawa atu ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe, e te iwi whānui, nōu te ao, kimihia te mātauranga, hei oranga mō te iwi, kia ora tātou katoa.